Ie, mae pawb yn brysu dros gwyliau a rhywbeth hawdd a chyflym sydd ei angen Lisa Fearn sydd yma efo'i One Pot Wonder. Wonder Woman prawd da. Sut wyt ti, Lisa? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn, da iawn. A mae'n amser prysu, mae'r plant i gyd gartre. Tynnu sylw dydyn? Ie, chi'n mynd ar eich gwyliau, chi'n y gartre, chi falle penwthnos i ffwrdd ar y gartre. Felly mae eisiau bywyd rhwydd, ond hefyd blasus a falle sy'n yn digoni hefyd. Gwmwys. A ti'n teimlo hyd yn oed, os chi'n mynd am y dydd, os o'ch chi eisiau meddwl, o, mae rhaid fi fod nôl erbyn 4 i wneud y swper, i roi yn y ffwrdd. Chi lle joio'ch dod nhw'n a dal gwybod bod ar rhywbeth ffein i swper. Os ydych chi wedi bod i ffwrdd wrth gwrs, chi wedi dod nôl a mae'r ardd wedi cymryd drosto gyda'r glaw. A falle bod digon o courgettes da pawb, mae digon o tomatos gyda pawb, felly na beth ni'n bwriadu wneud pan am yw defnyddio nhw lan. Felly, i ddechrau gyda, mae da fi wnwnsyn coch fan hyn, digon rhwydd fel fi'n gweud o'r blaen i ddefnyddio unrhyw wnwnsyn, un Spanish onions, y rai gwyn, y rai, bob lliw efe. So mae rai coch gyda ni fyna, a hefyd dwi'n mynd i dorri darnau o tomato i droi fe. Dwi'n sy'n ffind y fe'n rhwyddach i dorri tomatos yn dod i'r bwtwm bach na fyna lawr. Mae'n aros yn ei fan wedyn, a mae'n rhwyddach lle bod e'n dechrau symud o gwmpas ar y bwrdd. Felly tomatos eitha môr, fa sefydliadol môr. Di'r cherry tomatos neu be bynnag gallu gweithio neu di'r blas yn wahanol bod nhw'n... Na, maen nhw'n gallu gweithio yn gred, a fi'n fan mowr o cherry tomatoes, ond mae hwn yn rhwyddach a ddangosau ti ffam mewn munud, gewn ni pisyn mowr o tomato i ddefnyddio. A wedyn, i ddechrau'r ddishten, bod ni wedi dechrau torri'r llysiau, dwi'n ddefnyddio cenhinen. Cenhinen yn para sbel yn yr oergell. Ond dwi'n ma fan un o'r llysiau... Yn yr oergell i fod i gadw? Gyda to, sori. Yn yr oergell i fod i gadw? Fi'n cadw yn yr oergell, yn y drar gwylod gyda'r tatws a'r moron yn y blaen. A dyn nhw ddim cweit yn barod yn yr ardd, wel, ddim gyda fi to. Mae rhain yn dod mwy tua diwedd y flwyddyn ym mis Hydre, falle, a fi'n gadw nhw'n y pridd trwy'r gia. Ond dwi'n mynd i ddodi yr cenhinen yn y gwylod, i wneud fel sail, a hefyd i flasu'r saws. A mae'r potel lliau o win ffindwch chi byth. A dwi'n mynd i ddod i fel glasyd o win gwyn, neu rosé i wneud y tro, cadw at lliw golau oherwydd y math o ddish i ni wneud, a wedyn symud mlaen wedyn orten at y cyw iar, so mae gyda ni 2 frest fan hyn. A beth dwi'n mynd i wneud, mae'n wneud i bopeth i ddisgwyl yn fwy deniadol, ond hefyd mae fe yn cyflymu'r amser coginio, oherwydd ni'n dod i streipiau o doriadau. Felly ti'n torri trwy'r cig hwnna? Na, just trwy'r gwyneb a tan hanner ffordd, falle. Chi'n gweld fyna. A wedyn, ni'n dod i darnau o tomato mewn, falle bob yn ail fan hyn, fel yna. A wedyn, ambell i darn wenwnsyn, fel yna. Mae'n edrych yna, siw bod y blas cael ei fwydo yn i'r cig bach yn fwy hefyd. Odi, a mae tipyn o saws a lleithder. Ffowlyn yn gallu bod yn sych, os ti'n gorg yn y fe, mae'n rhaid fod yn falus pa mor hir ti'n ei goginio fe. Os. Fan yna, pidwch a amrywio rhwng yr cig amrwg a'r cig coginio heb golchi'ch dilo, wrth gwrs. Felly, gadael hwnna'n funed, fel bod fi'n gallu mynd mlaen o'r caws. Caws mozzarella pizza sydd gyda fi fan hyn. A dwi'n mynd i dorri ambell i darn mawr fel yna. A wedyn to dod i'r cig, yr selsig fel hyn mewn darnau o tomato. Bron iawn i fod, kebab bron iawn, heb y ffôn yn mynd swyddo, ddim yn un ffordd. A falle, os ych chi'n cael farn i gadw fe at ei gilydd, bydde ddim byd yn bod, ar dod i sgiwer falle trwyddo. Dod i'r holl na wedyn ar ben yr cenhinen, fel yna. Unrhyw darnau bach sydd gyda chi dros ben, a mae'n deniadol na diwedd, mae mor lliwgar. Mae popeth, fi'n hoff o ddefnyddio chorizo oherwydd ynddo fe, mae gwyn coch, mae garlleg, mae pob math o blasu. Mae'n ei goginio a fynd. A mae'r saim yn dod mas, a wedyn mae hwnna yn rhoi blas hyfryd mewn gyda'r saws. Felly, to golchi'n dilo, mwyn gwahardd i bopeth i fynd i losgi ar y top cyn iddo fe goginio. Bach o ffoil dros y top, fel yna. A dyma ti'n cadw'r ffoil ar ben... Tan 3/4 ffordd trwyddo, so mae eisiau rhyw hanner awr ar hwn mewn yn y ffwrn. Felly tynnu fe off falle ar ôl 20 munud, a pryd ni hefyd ychwanegu bach o hifen. So mae hynny fan hyn sydd wedi wneud yn barod. Felly, mae hwn wedi'r 20 munud lawr y lôn? Wel, mae hwn wedi goffen, ond petai ni 20 munud lawr, tynnu'r ffoil i ffwrdd, a ddod ni tamed ychwanegol fan hyn nawr. Sy'n eisiau troi dim byd, just dod i'r hifen. A hifen sengl, dwbl? Dwbl, fel bod e ddim yn sbito mewn yn y gwres, a gyda yr asid sydd yn y gwyn. A wedyn troiad bach o bybur dros y top fel yna. A hefyd, os chi licio bach o gic, ti'n go cic, i ti? Dwi'n siŵr ddechrau, mae'n ddechrau rhywbeth o bris i cael am o Sbaen, rhywbeth yna sy'n... Bach o chili. Mae'n cael liw, y tomatos na'n dod allan yn amlwg.
A wedyn i A rhyw data rost bach, ti'n mwyn, yr sgwariau bach na. Wel, ti'n mynd paratoi un o'r tatws i fynd efo fo, sa'ch chi'n gallu parth o tatws neu parth o carbohydrates? Ie, gallai ti ddod i taten bob, neu gallai ti ddod i fel paprika, slices, ti'n mwyn, pobi'r taten melys, sweet potato fel yna, a wedyn i weini hwn, na gyd sydd angen. O, mae gweith neis da'r basil. Dwi'n newid gofio wan. Mae'r Willis drafncwch eisiau ni sôn am hwnnw. O ie, wel, beth o'n i'n meddwl... Beth yw Willis o wain Gwynedd, gwellai? Aubergine. Ie, i ni dysgu gair newydd yn ein fframa. A mi wnaethon ni Google fo blaen llaw, neu gyfadda. Wel, bethau chi yn llysieuwr a ddim yn moyn defnyddio yr QR, bydde ddim byd yn bod ar neu toriadau yn yr aubergine, neu gwmws yr un peth heb ystalsig wrth gwrs, a dod i hwnna yn y ffwrn. Opsiwn llysieuwr. A wneud, ie, yn gwmws. Felly, faint amser i goginio'r Willis? Bydden ni'n meddwl tua yr un faint, 20 munud hanner awr, a bach o hifen dros y top to wedyn. Bitio mewn yn ynda. Edrych y ddach ar y seg, lliwia. Basil ar y top. A ti'n ti'n gwneud hynna, o ddechrau mewn awr, ti'n bwyta, felly mae'n rhwydd iawn iawn. Dwi'n fel ti'n gweud, ti eisiau rhywbeth bach rhwydd ar ddiwedd dydd, wedi bod mas am y dydd, dyn ôl. Ie. Mis yna, blaser y gwyn efo fyd. Mis yna, nes i ddweud yn pop dim, ni'n gallu potio nhw beth arall ydy. Ie, yn gwmws. Bod o'n topi. Hyfryd, sicr, byddwn ni'n neud hwn gytre.